Le soleil se levait sur Nkara, un petit pays d'Afrique centrale autrefois fertile. Mais aujourd'hui épuisé par 50 années de règne sans partage. Tout en haut de la colline, le palais présidentiel surplombait la capitale, telle une forteresse d'ivoire. Ces jardins, qui avaient connu la luxuriance, semblaient désormais ternis par le temps et la peur. Même le chant des oiseaux avait déserté les lieux depuis bien longtemps. Dans le grand hall de marbre, les murs étaient tapissés des portraits du général Condombelle, son visage gravé autoritaire. Figé dans la jeunesse d'un autre siècle, observait chaque visiteur comme une promesse silencieuse de châtiment. Sous ce regard de pierre, personne ne riait, personne ne chuchotait, on se contentait de survivre. Chaque matin, le même rituel immuable. Les gardes déployaient le drapeau, les conseillers s'alignaient docilement dans le couloir. Et le ministre de l'Information apportait les journaux officiels. Les titres, soigneusement choisis, proclamaient toute la gloire éternelle du chef, le père de la nation inaugure un hôpital modèle. Le peuple remercie son guide pour la prospérité retrouvée, les enfants chantent « Vivi Kando Emily ». Mais au-delà des grilles dorées du palais, la réalité était bien différente. Le peuple ne chantait plus. Les champs étaient à l'abandon, les usines fermées, et la jeunesse s'enfuyait vers l'étranger en quête d'un avenir meilleur. Dans les villages, on chuchotait des prières, espérant secrètement que le vieux lion ferme enfin les yeux. Mais personne, absolument personne n'osait le dire à voix haute. La peur était devenue la langue officielle du pays. Dans sa chambre luxueuse, Condombelle s'habillait lentement, entouré de ses domestiques silencieux. Sa chemise blanche, repassée avec un soin maniaque. Ses médailles, rutilantes, témoins d'une gloire passée. Sa canne d'ébène à tête d'or, qui frappait le sol avec autorité. Ses cheveux grisonnants encadraient un visage marqué par le pouvoir, lourd, impassible, presque figé. Il aimait se regarder dans le miroir avant de commencer sa journée. Là, dans son propre reflet, il voyait encore le jeune officier qu'il avait été, celui qui, jadis, avait promis de libérer le pays du chaos et de l'oppression. Mais dans ses yeux, la flamme révolutionnaire avait cédé la place à une ombre sombre et glaciale, la peur panique d'être oublié. Pendant ce temps, dans les jardins du palais, un homme âgé taillait les haies en silence. C'était Malo, le vieux jardinier. Personne ne savait depuis combien d'années il travaillait là, mais tout le monde savait qu'il était le seul à oser parler au général comme à un homme et non comme à un dieu. Autrefois, ils avaient grandi ensemble dans le même village. Ils avaient bu à la même rivière, couru pieds nus dans la même poussière. Et puis, la guerre était venue, et avec elle, la distance. Ce matin-là, Malo entra dans le bureau du président, portant un plateau d'eau fraîche. Le général leva à peine les yeux de ses dossiers. « Malo, tu es en retard, le soleil aussi. » répondit le vieil homme calmement. Il se cache derrière les nuages depuis quelques jours. Kondo fronça les sourcils. Le soleil ne se cache pas. Il obéit aux saisons, comme le peuple obéit à la peur. Glissa doucement Malo où un silence pesant s'installa dans la pièce. Le jardinier posa la carafe, puis, prenant son courage à deux mains, il se risqua à parler encore, « Mon général. » La peur est comme la pluie. Elle finit toujours par cesser, on ne règne pas sur la peur éternellement. La peur vieille, elle aussi. Condombelle le fixa longuement, un éclair de froideur dans le regard. Puis, un sourire glacial étira ses lèvres. Non, Maloé, la peur ne vieillit pas, elle se transmet. Le vieux jardinier hocha tristement la tête. Il savait que ces mots resteraient suspendus dans l'air, comme une prophétie que personne n'écouterait. Le soir venu, le général s'installa seul dans son immense salle à manger. La table, conçue pour accueillir 50 convives, n'était dressée que pour lui. Son assiette,
servi par un majordome tremblant, resta presque intact. Seul le tic-tac régulier d'une horloge monumentale venait briser le silence oppressant. En levant les yeux, il aperçut le portrait de sa première femme, morte il y a bien longtemps dans des circonstances jamais élucidées. Ses yeux doux, peints avec une infinie tendresse, semblaient le suivre, le juger. Kondo détourna vivement le regard. Ces yeux-là le hantaient plus que tous les ennemis qu'il avait fait disparaître au fil des décennies. Cette nuit-là, il se réveilla en sursaut. Le vent faisait claquer les lourds rideaux de velours, et dans ce souffle étrange, il crut entendre des voix. Des voix d'enfants, de femmes, de soldats. Des voix qu'il avait fait taire depuis si longtemps. Elles murmuraient son nom Kondo. Kondombel, tu as bâti ton trône sur la poussière. Et la poussière retourne toujours à la terre, il se leva brusquement, le cœur battant, et ouvrit la fenêtre. Le jardin dormait, paisible sous la lune. Mais au loin, une lueur rougeoyait dans le ciel nocturne. Un incendie, peut-être, dans les faubourgs, ou bien le début d'une révolte. Le général referma la fenêtre, les mains tremblantes. Son reflet dans la vitre lui renvoya une image qu'il ne reconnut pas tout de suite, celle d'un vieil homme usé. Seul, prisonnier de son propre pouvoir. Il murmura pour lui-même, dans le vide de la pièce, « Il croit que je suis immortel. » Mais même le silence finit par mourir. Et dans la nuit de Nkara, pour la première fois depuis 50 ans, le roi du silence sentit que le vent tournait. Son règne de poussière commençait à s'effriter. Merci d'avoir écouté ce premier épisode du Trône de poussière. Si cette histoire vous a captivé, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu, à partager et surtout à vous abonner pour ne pas manquer la suite. À très bientôt pour le prochain chapitre.